Gelemedim lan. Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videoda daha karşınızdayım. Bugün sizlerle Keychron K2 mekanik ve wireless klavyeyi konuşacağız. Hadi önce kutu açılımıyla başlayalım. Sonra özelliklere geçelim. Evet, kutumuza baktığımızda görüyoruz ki gayet sade bir tasarıma sahip. Ön tarafında Keychron yazısından başka hiçbir şey yok. Kutunun arkasında ise klavyenin özelliklerini tek tek sıralayıp yazmışlar. Kutuyu açtığımızda ilk olarak klavyenin kısa yollarını anlatan bir kart çıkıyor. Daha sonra klavyenin içinde olduğu bir adet Keychron yazılı poşet karşımıza çıkıyor. Yalnız bu poşet inanılmaz kaliteli bir materyalden yapılmış. Naylon mu, kumaş mı tam anlamadım ama çok güzel bir dokusu var. İçinden klavye çıkarttığımızda klavyenin tuşlarını saran saydam plastik bir kapak mevcut. Onu da kaldırdığımızda artık klavyemize ulaşabiliyoruz. Klavyeden sonra kutunun içerisinden bir adet kullanım kılavuzu çıkıyor. Bir adet diğer işletim sistemlerinde kullanmak istersek diye ekstra tuşlar çıkıyor. Bir adet USB Type-C kablo ve bu ekstra çıkan tuşları değiştirmek için bir tane de aparat vermişler. Hayatımda gerçekten ilk defa böyle bir aparat görüyorum. Evet, Keychron K2 wireless mekanik RGB'li klavye dedik. Peki bu klavyeyi bu kadar özel yapan, bu kadar böyle insanları heyecanlandıran şey ne? Evet, tabii ki de belki şu an siz heyecanlanmıyorsunuz. Hatta belki de adını ilk defa siz duyuyorsunuz. Fakat yurt dışında inanılmaz büyük bir ses getirdi bu klavye. Çünkü Kickstarter sitesinde en fazla fon alan klavye olma özelliğine sahip bu klavye. Eğer yurt dışında yabancı siteleri takip ediyorsanız, ne demek? Yani yabancı teknoloji kanallarını takip ediyorsanız şu an hepsinin masasında bu klavyeden görmüşsünüzdür ya da hala görüyorsunuzdur. Klavye o kadar kompakt, o kadar güzel ki yani hele çıkarttığı ses var ya. Bak. Yani bilmiyorum ya, hani bu arada bu sesi sevmeyen, gıcık olan, bu ses için adam öldürecek adamlar tanıyorum. Kimisi için bu ses hani çok da şey bir ses değil, anladın mı? Yani gıcık olanı çok bu sesin. Ama ben oldum olası şu mekanik klavyeleri hep merak ediyordum. Hep istiyordum bir tane. Ve bence aradığım klavyeyi de buldum. Hemen özelliklerinden bahsedelim. Dediğim gibi wireless'lı, RGB'li ve mekanik. RGB ışıkları inanılmaz güzel ve birbirinden güzel varyasyonları var. Yaklaşık 15 çeşit ışık varyasyonunu ayarlayabiliyorsunuz. Bu ışıkları kendi içinde renklerini değiştirebiliyorsunuz. Çıkarttığı ses hissiyatı çok güzel. Yani o tuşa bastığında o klavyenin verdiği hissiyatı gerçekten anlatamam şu anda size. Ve bu hissiyatı 3 farklı şekilde deneyimleyebiliyorsunuz. Sitesine girdiğinizde klavyenin mekaniğinin 3 farklı şekilde tasarlandığını göreceksiniz ve bunları da renklere atamışlar. Kırmızı, mavi ve kahverengi olarak 3 farklı versiyonu var. Bu versiyonlarının ne olduğunu keşke sitelerine yazsalarmış. Yani öyle bir kötülüğü var. Çünkü sitesinde hangi rengin nasıl bir özelliği olduğu yazmıyor. İnternette uzun araştırmalarım sonucu öğrendim ki kırmızı daha hassas, daha az ses çıkaran bir versiyonu. Mavi daha çok böyle yazarlara hitap eden, eski stil daktiloyu seven, sert ve çıkarttığı ses tonu olarak daha böyle tok bir ses seven insanlara yönelik bir klavye. Ve kahverengi ise bizim gibi ikisini de seven oyunculara yönelik bir klavye olmuş. Şimdi oyuncular diyorum, burada hemen başlayabilirsiniz. Ya abi wireless klavye, mekanik klavye, oyuncu klavyesi mi olur falan filan. Sakin. Benim işimi görüyor. Şu ana kadar oynadığım bütün oyunlarda hiçbir sıkıntısını görmedim.
Belki profesyonel bir oyuncusunuzdur. Orasını bilemem. Daha iyi klavyeler var mı? Var. Zaten adı üstünde onlar oyuncu klavyeleri, bunlar değil. Ama gene de kullanması inanılmaz keyifli. Özellikle RGB ışıklarını her sıkıldığınızda, yani sıkılmıyorsun, anladın mı klavyeden, öyle söyleyeyim. Her hafta farklı bir renk tonu yap, her hafta farklı bir şeklini yap. Bazen hiç renk yapma, hiç kullanma. O sana kalmış bir şey. Zaten kullanmazsan bu arada pil ömrü daha da uzuyor. Pil ömrü demişken bu arada 4000 mAh bataryası var içinde. Ve RGB ışıkları full açık kullanırsan, ortalama bir kullanıcıysan, yani her seferinde böyle 7/24 yazı yazmıyorsan, yaklaşık 20 güne kadar seni idare ediyor. Klavyeyi kullanmadığın zamanlarda eğer 10 dakika içinde klavyeye basmazsan klavye kendini uyku moduna alıyor. Tabii ki de bunun bir eksisi var. Klavyeyi uyandırmak için herhangi bir tuşa basman gerekiyor. Ben çoğu zaman klavyenin uyku modunda olduğunu unutup direkt hararetli şekilde bir şeyler yazmaya başlayıp kafamı kaldırdığımda aslında klavyenin yazmadığını gördüm. Çünkü klavyeyi uyku modundan çıkartıp 1-2 saniye beklemen gerekiyor ki yazı moduna hemen geçebilsin. Ama tabii ki de kullanmaya başladığında böyle bir sıkıntısı yok. Uyku moduna geçmedikçe klavye... Bir diğer özelliği ise kutusundan çıkan tuş takımını size göstermiştim. Ve 2 farklı işletim sisteminde de çalıştığını söylemiştim. Şimdi klavyenin yanına dediğim gibi hangi işletim sistemini kullanıyorsanız ona geçmeniz için bir tane tuş koymuşlar. Buradan Windows'a Windows'u, hatta Linux'e Windows Linux'ü, Macintosh'sa Macintosh'u seçiyorsunuz. Wireless'lı ya da kablolu kullandığınızda aynı zamanda bir aşağıdaki tuştan seçim yapabiliyorsunuz. Ama tabii ki de böyle bir klavye almışsın, kablolu kullanmak bence çok mantıksız. Tuş takımını kullandığınız sisteme göre değiştirebiliyorsun. Yani Windows'sa buradan Windows tuşlarını takıyorsun. Macintosh'sa çıkartıp Macintosh tuşlarını takıyorsun. Bu bence çok ince bir ayrıntı ve çok güzel düşünülmüş. Bir diğer özelliği ise klavyenin 3 farklı sisteme aynı anda bağlanıyor olması. Yani ne demek bu? Mesela diyelim ki şu an bilgisayarın başındasınız ve bilgisayarınızda yazı yazıyorsunuz, bir işiniz var. Bir yandan iPad'inize de not almak istiyorsunuz. Hemen buradan atadığınız tuşa basarak direkt iPad'e geçiş yapabilir ve oradan yazınızı yazmaya devam edebilirsiniz. Ya da mesela diyelim ki aynı anda telefonunuza WhatsApp'tan mesaj geldi. Hemen klavyeden telefonunuza bağlanabiliyorsunuz ve WhatsApp'taki yazınızı yazabiliyorsunuz. Böylelikle 3 sistem arasında çok hızlı bir şekilde geçiş yapabiliyorsunuz ve işinizi görebiliyorsunuz. Peki gelelim şimdi bu alet buraya nasıl geldi? Videonun başlığından da göreceğiniz üzere Türkiye'de satılmayan bir klavye. Evet, ulaşılması çok zor olmasına rağmen imkansız değil. Hemen Keychron'un sitesine girip siparişi verdiğinizde Türkiye'ye bu klavyenin gönderildiğini göreceksiniz. Klavyenin mekaniğini seçerken herhangi bir fiyat farkı çıkmıyor. Ama eğer RGB'li ve alüminyum kasalı versiyonu seçtiğinizde, yani en pahalı versiyonu seçtiğinizde 89 dolarlık bir fiyatı var. Üzerine bir de adres girip Türkiye'yi seçtiğinizde kargo ücreti olarak 44 dolar isteniyor. Bulunduğumuz şu durumlara baktığımızda ve doların önlenemez yükselişini göz önüne aldığımızda 133 dolarlık bir klavye şu an bence bizim insanımıza fazla. Yalan yok, fazla. Üstüne bir de tabii ki de siz bunun siparişini veriyorsunuz. Gelmesi yaklaşık 2 ayı bulduğunu söylüyorlar. Yani bizim gibi ülkelere. Çünkü malum koronadan dolayı şu an Amerika'da da işler biraz karışık durumda. Ve bu ürün geldiğinde ne kadar gümrük vergisi ödeyeceğinizi bir de siz düşünün. Yani hesaplamayı yaptığımızda bayağı bir fazla fiyat ödüyor oluyorsunuz şu elimde tutmuş olduğum klavyeye. Peki ben nasıl aldım? Ben tabii ki de bu fiyatları ödemedim. Nasıl getirttim? İşte şöyle. Sanırım beklediğin kargo buydu. Chicago'dan sana kocaman sevgiler yolluyorum. Yarın İstanbul'dayım, bekle beni. Evet, görmüş olduğunuz üzere ben sağ olsun Berna, yani dünürüm. Kendisi bu klavyeyi aldığımda Amerika'daydı. Ben de bulunduğu adrese hemen kargolattım. Sağ olsun kutusundan çıkartmadan bana getirdi ki sizlere kutu açılımını yapabileyim. O yüzden kendisine buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Bana böyle bir ürünü kapalı jelatininde getirdiği için. Bir aydır beklettiğim, kullandığım ve sonunda çekebildiğim videomun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şunu söylemek istiyorum. Mekanik klavye dedim. Kullandığım ilk mekanik klavye bu. Daha diğerlerini test etmediğim için şu an benim gözümde en iyisi bu. Evet, fiyat olarak bayağı bir pahalı. Yani alırken bir daha düşünmenizi istiyorum.
Sizin kullandığınız klavyeleri merak ediyorum. Lütfen aşağı yorumlara bana yazarsanız sevinirim. Hatta bildiğiniz güzel mekanik klavyeler varsa aşağıya linklerini bırakın. Belki onları da ileride inceleriz, bakarız. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.